Święty Elżbietę Łebietę. Myślę, że miarą popularności w ogóle świętego Józefa jest to, że patronuje on 301 kościołom w całej Polsce. Jak mówią słowa pieśni szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna, niechaj się niczego nie boi, gdy święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Ja tylko dodam, że to jest ostatnia pieśń z cyklu świętych, ale to nie wszystko na dziś. Józef z Nazaretu, opiekun rodziny, opiekun dobrej śmierci, a właśnie tutaj, tak jak Pani wspomniała, był właśnie wzorem męstwa, prawości, ojcostwa, więc był on właśnie kojarzony jako wspaniały opiekun i opanowany mężczyzna. Także zostajemy w Izraelu w I wieku.